Es koj lub npe hu li cas? Hu ua Yus. Hu ua Yus. Koj xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj yom. Toj ntug koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj yom. Koj lub npe hu cas ne? Es xeem dab tsi? Xeem Hmoob Lauj los? Es koj puas tau muaj hluas nraug ne? Li ntawd, li ntawd qhia koj tus lej xov tooj thiab koj tus Facebook rau lawv puas laib thiab. Li ntawd ces qhia koj tus Facebook thiab tus lej xov tooj rau hauv no yom. Kuv tus Facebook sau tias Maiv Lauj no. Maiv Lauj. 14. Koj tsawg xyoo? 16. Ub yom, tseem mog kawg nkaus yom. Tab kuj kawm ntawv siab kawg thiab. Puas nyiam ua neem na? Nyiam yom. Nws kuj nyiam ua neem na, yog tias leej twg nyiam rau nws no los, yog leej twg xav tau nws ua neem no los kuj tuaj nrhiav thiab sau nws tus lej los yog nws tus Facebook li nws hais na yom. Yog leej twg nyiam rau no los sau li ntawd na. Thaj chaw ntawm no kuj xis nyob kawg nkaus na. Lawv kuj txua tau tej lub roob haib kawg nkaus rau qhov no thiab. Ub, tus ntoo no kuj. Koj lub npe hu cas ne? Es xeem dab tsi? Xeem Hmoob Lauj los? Koj puas tau muaj hluas nraug ne? Li ntawd qhia koj tus lej xov tooj thiab koj tus Facebook rau lawv puas laib thiab. Li ntawd yog li cas na? Nraim, tus lej xov tooj ne? Zoo kawg li. 78592132. Nyob zoo tus muam, es koj lub npe hu cas thiab? Neb yog niam laus niam hluas los tsis yog na? Koj puas tau muaj hluas nraug ne? Es yog tsis tau muaj no thov koj tus Facebook thiab koj tus lej xov tooj puas laib? Li ntawd ces qhia koj tus Facebook thiab tus lej xov tooj rau hauv no yom. Kuv tus Facebook sau tias Maiv Lauj no. Maiv Lauj. Ces ua tsaug na. Tsis cas, kuv tus lej xov tooj 91869910 xwb. Li ntawd ces ua tsaug na. Tsis cas. Tseem kawm mas. Kawm mos dab tsi los? Kawm mos peb xwb. Zoo kawg li. Li ntawd tus muam es thov nug koj me ntsis, ntawm koj tus kheej koj yog hom neeg siab li cas thiab? Li ntawd. Kuv ib mev plaub xwb. Mev plaub los? Li ntawd. Es koj puas nyiam cov hluas nraug es nws zoo yam li kuv tus npawg no thiab koj puas nyiam, koj nyiam cov hluas nraug, hluas nraug zoo li cas? Zoo cas los nyiam tas li. Zoo cas nyiam, tsuas nyiam xwb los? Li ntawd. Lawv nyiam yus xwb. Es ob tug muam es yog ntawd neb puas nyiam ua neem tej ntawd thiab na? Nyiam mas. Yog tias nyiam no ces yog tias lawv nyiam rau neb ces lawv tuaj hais neb mus neb puas mus? Mus. Tsib lub teb, tej ntawd tej zaum nej ua tau thiab yom. Tab sis thaum uas nyuam qhuav xyaum ces leej twg yeej tsis txo thiab na. Tus hluas nkauj ntawm no yuav coj peb sawv daws mus saib cov ntxhais Hmoob zoo nkauj nyob rau ntawm lub zos Nab Nab no, seb tus twg zoo nkauj tshaj plaws na. Yog uas cov phooj cov ywg uas cov niam nyiam hluas nkauj nyob rau teb chaws Nplog no, nej xav tau cov mus ua poj niam cov mus ua nyab no na yom, ces nej npaj siab saib tau na. Ces tus ntawm no kuj yog ib tug ntxhais Hmoob zoo nkauj thiab, nws kuj loj siab nrhua na. Yog leej twg xav tau kuj npaj siab saib, nws yuav qhia nws tus lej xov tooj rau tom ntej no rau nej sawv daws tau hu ua ke na. Tub muam, koj sim qhia koj tus lej xov tooj uas koj tuav rawv lub xov tooj ntawm ko na, qhia rau cov tub hluas uas nyob rau hauv lub qab ntuj no tau paub thiab tau hu rau koj tham na yom. Ub, qhia los mas. Koj tus no ho. 918. 918 los 918 mas. Hais kiag mas. Nws sau kiag kuv mam peb noog saib. Npaj siab tos tus npawb xov tooj na, tam sim no na. Nws kuj txaj muag tsawv thiab. Tus npawb xov tooj kuv peb noog na. 02091086718. Yog leej twg xav tau kuj hu tus npawb xov tooj raws li tus me nyuam ob tub hluas no tau hais tag los na. Nws tus fev yog Ntxhoob Thoj no na, leej twg xav tau nrog nws tham no los tiv tauj tau na. Tam sim no mas cov me nyuam ntxhais ntawm no kuj nkag los noj txiv, cov txiv ntawm no na, cov txiv ntawm no. Tus me nyuam ab ntxhais no ntawm no kuj yog ib tug ntxhais uas loj kawg thiab, loj thiab siab ntag. Zoo nkauj tshaj plaws na, hluas nkauj nab nab no na. Ntxim coj muab nyab tshaj plaws na tus me nyuam ntxhais no, tab nws kuj loj kawg nkaus na. Es tus me nyuam ntxhais es koj siab tsawg me os? Ntxim koj yog siab 1 me, 1 me 6 los 1 me 5? 1 me 6 yom, los 1 me 5 na, 1 me 5 50 na. Ntxim tus me nyuam ntxhais no ces siab yam ntawd na. Es me nyuam ntxhais, me nyuam hluas nkauj koj siab li ko koj xav tau cov txiv siab li cas no? Koj sim qhia rau. Siab yog koj, koj yog 1 me 55 ces rau cov txiv 1 me 6 yom, 1 me 6 me 7. Es koj ho nyiam cov txiv neej uas dub taws los dawb taws na? Dawb taws yom. Cov phooj ywg na, yog leej twg dawb taws no ces nej npaj siab hu tuaj nrog tus me nyuam hluas nkauj no sib tham na. Tus me nyuam hluas nkauj no kuj yog ib tug ntxim hlub thiab, nws kuj loj siab nrhua. Yog nws loj tiav nkauj mas ntshe tej zaum yuav yog ib tug ntxhais loj zoo nkauj na. Tus muam, koj coj peb cov tuaj ntawm no mus saib nej cov hluas nkauj nyob lub zos no txhua leej txhua tus cov koj saib yog zoo nkauj zog na yom. Ntawm no ob tug hluas ntawm no tseem tab tom mus saib tus hluas nkauj ntawd, seb ho tus hluas nkauj ntawd lub npe hu cas na. Tuaj ntawm no xwb os. Nyob zoo tus muam. Es koj lub npe hu li cas? Hu Yus. Koj xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj yom. Tag nrho koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj yom. Yog li ntawd cov phooj cov ywg uas tseem tab tom saib os, koj thiab peb no no yom, yog lawv ho xav paub koj thiab xav tau koj npawb xov tooj no koj puas kam qhia tau rau lawv thiab? Koj tus lej xov tooj thiab Facebook yog li cas? Facebook es sau tias Maiv Yus Vaj, tab sis Vaj nyob Vaj tom ntej. Yom. Es koj hnub nyoog tsawg xyoo os? 16 yom. Es tus muam koj siab tsawg me? Ib me. Ib me. Me tawm yom. Me tsib yom, me plaub tiag yom. Es tus muam koj kawm hoob twg os? Mus plaub, ub, siab kawg nkaus yom. Es yog tias tsis tau muaj tus hlub no, koj puas kam qhia tau tias koj ho puas nyiam cov txiv neej ho siab loj li cas yom? Li cas los nyiam, tsuas lawv nyiam kuv. Yog, yog li ntawd, yog ib yam li tus phaj ntawm no koj puas nyiam thiab? Nyiam yom. Thiab tsis tag li ntawd yom, ib txhia hluas nkauj mas kuj xaiv tus neeg dub tawv thiab dawb tawv no yom, koj ho nyiam cov hom cov dub cov dawb los yog tias tsuas muaj luag muaj siab hlub yus ces yus nyiam yom. Peb nyob ze ze xwb. Es tuaj dab tsi ntawm no? Kawm ntawv yom. Ntawd yom. Yog li tom nej Npab Pha tod tshuav hluas nkauj coob yom? Coob thiab yom. Yog tias mus tom nej puas ntsib? Ntawd yom. Hu rau tias koj ces tsis mus tsev yom? Zoo li puas tab tsis nco qab nug koj npawb xov tooj yog li cas no? 98715333. Yog. Wb twb mus yuav txiv qaum pem los tiam sis mas yog nej mus yuav tsis tau ces muab no no mos. Kuv tsis noj, tsis muaj ntsev, tsis muaj kua txob. Tsis muaj ntsev tsis muaj kua txob, kav tsij txais mus. Coj mus txog tom tsev mas. Yuav tsaug ntau tus muam tab kaum koj. Tus hluas nkauj no kuj yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Maiv mus yuav txiv na, paub yom? Koj tsis nqa yam ntxim ntau tsav, koj thiaj laib. Na, kuv sib pus peb tub noj noj peb lam nqa no. Ua cas mas, tes sib tuav lawv cov hlub cov hlub, tuav ntau txhais cov loj loj tuav peb tsis au. Tuav tag nrho. Tag nrho na. Tag nrho. Qhov ntawm no kuj yog ntawm lub zos Nab Nab tib yam nkaus na. Ntawm no ces coj nej sawv daws mus saib os, cov ntxhais Hmoob zoo nkauj nyob rau ntawm lub zos Nab Nab no seb lawv ho puas nyob tsev na. Tam sim no mas tab tom tuaj txog ntawm lub tsev no na. Nej vaj siab saib thaum pib txog thaum xaus seb ho ntsib tus hluas nkauj zoo li cas na. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Hnub no nej nyob xwb los? Nyob xwb os. Es koj lub npe hu li cas ne? Kuv lub npe hu Nraim no. Yog, es nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Yog xeem Hmoob Lauj. Los es koj puas kawm ntawv ne? Kuv tsis kawm los. Koj tsis kawm los? Zoo, es koj puas tau muaj hluas nraug thiab tus hlub na? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj yom? Li ntawd koj puas muaj Facebook na? Yog tias koj muaj Facebook no koj pab qhia Facebook rau hauv no, yog tias leej twg ho nyiam rau koj no los lawv thiaj hu tau rau koj na yom. Ces koj pab qhia rau hauv no yom. Kuv tus Face sau tias Nraim Lauj no xwb. Sau tias Nraim Lauj no yom. Yog tias leej twg xav tau ces sau raws li nws hais na, thiab qhia koj tus lej xov tooj hauv no. Kuv tus lej xov tooj yog 7859213 xwb os. Li ntawd los zoo mas. Yog li ntawd koj siab ib mev pes tsawg na yom? Kuv ib mev 5 os. Ib mev 5 los? Zoo mas es ib yam li os koj nyiam cov hluas nraug nws zoo li cas na yom? Li cas los tsuas lawv nyiam kuv xwb mas. Li cas los tsuas yog lawv hlub hlub yus ces yus yeej nyiam lawv na yom? Li ntawd es koj muaj pes tsawg xyoo ne? Kuv muaj 16. Muaj 16 yom? Tseem mos mos na, yog tias leej twg nyiam raug no los ho sau tus Face li nws hais thiab sau nws tus lej xov tooj li nws hais na. Tam sim no peb los nug rau tus niam hluas yom, puas tab yog tus niam laus, tus no ces tus niam hluas na. Es nyob zoo. Es koj lub npe hu li cas? Koj lub npe Kiab no yom? Es nej yog xeem Hmoob dab tsi ne? Nej xeem Hmoob Lauj yom? Es koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj yom? Yog tias koj tsis tau muaj no, qhia koj tus lej thiab koj tus Facebook rau hauv no, lawv nyiam ces lawv thiaj tau hu rau koj na yom? Kuv tus Face sau tias Maiv Lauj, kuv tus lej 91869910 no. Yog li ntawd koj tus Face yog sau tias Maiv Lauj no los? Zoo mas li ntawd. Es koj nyiam cov hluas nraug nws zoo li cas? Zoo cas los nyiam tas. Zoo cas nyiam tas li yom? Tsuas yog lawv nyiam yus xwb yom? Es koj puas kawm ntawv ne? Koj kawm mos dab tsi os? Koj tseem kawm mos 3 los? Zoo mas. Es puas tau xav yuav txiv na? Tsis tau. Tsis tau, tsis xav ua hluas nkauj nyob yom? Thiab koj siab ib mev pes tsawg ne? Ib mev 4 os. Zoo mas li ntawd koj muaj hnub nyoog pes tsawg ne? Kuv muaj 14. 14 yom? Kawm mos 3 yom? Kawm mos 3 ho muaj 14 xyoo na, yog tias leej twg ho nyiam raug peb tus ntxhais ntawm no los yog tias leej twg nyiam raug ne ib yam li koj puas nyiam ua nam ne? Nyiam yom. Nws kuj nyiam ua nam na, yog tias leej twg nyiam raug nws no los, yog leej twg xav tau nws ua nam no los kuj tuaj nrhiav thiab sau nws tus lej los yog nws tus Facebook li nws hais na yom. Yog leej twg nyiam raug no los sau li ntawd na. Ua koj tso ntawv tus muam tab kom koj lub sij hawm.